Mplung Đông Sơn, lĕ črăn thŭn hlâo kơ gru hiam Đông Sơn, hăng kiăr đĭ ƀơi anăp pơđĭ gru hiam Đông Sơn. Črăn thŭn anai hmâo tlâo črăn gru hiam, Phung Nguyên, Đông Đậu, Gò Mun, hmâo sui mơ̆ng liăm brô 4000 truh 2800 thŭn ataih mơ̆ng hrơi anai. Anăn iâu hơdôm črăn thŭn gru hiam anai, mă tui anăn iâu hơdôm anih pơhơdơr đưm. Tui hmâo ƀuh tal mplung amăng rĭm črăn thŭn gru hiam anŭn, hmâo anih pơthâo Phung Nguyên, tui hmâo ƀuh thŭn 1959, ƀơi ƀâo Kinh Kệ, tring Phong Châu, čar Phú Thọ. Thŭn 1962, hmâo ƀuh ƀơi anih hơđăp Đông Đậu, ƀâo Minh Tân, tring Yên Lạc, čar Vĩnh Phúc. Hăng anih hơđăp Gò Mun, djơ̆ gah ƀâo Tứ Xã, tring Phong Châu, čar Phú Thọ. Tui hmâo ƀuh thŭn 1961. Nao rơkâo hơdôm črăn thŭn gru hiam, mplung Đông Sơn, hăng tơdơi anai lĕ Đông Sơn hăng Đại Việt. Khua lŏn krông Ia Hông, truh kơ ră anai, ăt lĕ anih pơƀut mơ̆ng lu mơta tơlơi gru hiam gru grua, ƀuh rơđah amăng gru hiam hmâo jan Việt. Krông Ia Hông hmâo dlông lĕ 1149 kilômet mơ̆ng Vân Nam Trung Quốc. Jĕ giăm mơ̆ng Việt Nam ƀơi lĕ ƀâo Ngũ, A Ngũ A Sung, tring Bát Sat, Lào Cai. Truh pơ lĕ ƀôn prŏng Lào Cai, Krông Ia Hông hmâo rŏ amăng kual anih Việt Nam, hăng nao pơ kual anih lĕ ƀơi boh amăng Ba Lạt, tring Giao Thủy, Nam Định. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀơi anŭn lĕ hmâo ƀuh amăng kual tơnung lĕ kual đồng bằng Bắc Bộ. Amăng rơwiăng črăn kiăr đĭ mơ̆ng mơnuih Việt hơđăp tlĕp hrŏm hăng Krông Ia Hông. Tơlơi anai hmâo ƀuh rơđah amăng bruă ngă lĕ amăng hơdôm čroh krông ia. Tui pơjing amăng rơwiăng črăn lĕ hmâo ƀuh mơ̆ng čuah sưn. Amăng kual tơnung hăng truh kơ kual đồng bằng hmâo ƀuh ră anai. Hmâo ƀuh tơm rơtuh lĕ niam gru hmâo ƀuh mơ̆ng Đông Sơn tui kiăr đĭ, hmâo ƀuh. Hmâo hơdôm tơlơi hmâo ƀuh lĕ gru hiam Phong Nguyên, Đông Đậu hăng văn hóa Gò Mun. Anŭn anai hmâo ƀuh amăng ană plơi Việt hơđăp, mă pơdơi mă tơnao hăng lĕ pơjing anih hơdip mơda. Hăng anŭn anai tơlơi pơdưm yôm phăn kiăng pơjing anih bruă rơgơi Krông Ia Hông. Gru hiam Đông Sơn hmâo ƀuh lĕ Phung Nguyên, Đông Đậu hăng Gò Mun. Hmâo ƀuh pơƀut ƀơi kual anih lĕ Krông Ia Hông. Ană plơi ngă pơjing tơlơi mă tơnao hăng lĕ ngă rơhaih hăng hơdôm tơlơi gru gram kơpal. Amăng anŭn hmâo anih lĕ Đông Sơn, kual anih lĕ Krông Ia Hông. Phú Thọ jing lĕ anih hmâo ƀuh pơƀut lu biă, kơnơ̆ng kơ gru hiam hmâo ƀuh amăng rơwiăng črăn anai. Anŭn anai hmâo ƀuh amăng truh kơ ƀôn prŏng Việt Trì. Truh anai, amăng tơlơi pơgru yôm phăn mơ̆ng lĕ Đông Sơn tui hmâo ƀuh ƀơi anai. Phú Thọ lĕ kual anih gru hiam hmâo biă mă. Ƀôn prŏng Việt Trì tui iâu lĕ ƀôn prŏng lĕ hmâo krông ia, jing čar Phú Thọ hmâo ƀuh amăng lĕ sông Đà, sông Hồng hăng sông Lô pơƀut glĕ. Ƀing ta tui ƀuh amăng kual čư̆ dlông mơ̆ng Yên Bái pơ̆t glĕ pơ kual čư̆ dlông hăng gôm hơdôm dar krông ia. Tơlơi pơđŭt mơ̆ng kual lŏn anai lĕ hmâo ƀuh prŏng. Hăng ruah čuan kual anih hơdip mơda hăng hmâo ƀuh amăng kual anih lĕ dlông kơdư. Hmâo ƀuh mơ̆ng anih gru hiam Phung Nguyên, văn hóa Gò Mun hăng hmâo ƀuh lĕ klă kơjăp, kơnơ̆ng ƀuh pơdưm amăng kual anih mơ̆ng 1 truh kơ 2 met. Tơdah pơčrâo hăng hơdôm čar pơkŏn. Hơdôm ta triăm gru Phung Nguyên, Gò Mun hăng Phú Thọ hăng bruă mă dlông pơƀut. Tơlơi tŭ yua mơ̆ng kơsem dlăng mơ̆ng tơlơi brơi ƀuh. Anai lĕ hmâo ƀuh kơpal kơjăp, hmâo pă črăn thŭn pơtlĕp hrŏm Phung Nguyên, Đông Đậu, Gò Mun hăng Đông Sơn. Amăng anih bruă rơgơi krông ia sông Hồng. Gru hiam Phung Nguyên hmâo anih pơdưm yôm phăn. Hmâo truh pơ anăp hăng tơlơi kiăr đĭ hăng hơdôm gru hiam kơ tơdơi. Hơdôm ta triăm hmâo ƀuh anai tui ƀuh amăng ngă pơkra hăng tui kiăr đĭ ƀu rơđah. Hrup hăng lĕ Phung Nguyên, mă yua amăng anai lĕ ƀơi Krông Ia Hông. Hăng hơdôm kỹ thuật pơtiar hăng lĕ ngă hăng anŏ dlông kiăng pơjing mơta driăm yua. Hrup hăng lĕ driăm yua gŏ pioh pơdưm ană tơngia hiam bruă rơgơi. Pơđĕč pơngiăm Phung Nguyên lĕ hmâo ƀuh boh hră et, hmâo đih lĕ hăng ngă pơkra hăng anih ngă, hăng ngă tŭm tiar, wơ̆t tơ anŭn hăng kỹ thuật anŭn. Ră anai ƀing mơi kơsem ƀuh lĕ anih pơkra, hrup hăng gôm, ngă pơkra ƀơi tuih tui hăng ƀơi. Tơlơi ngă ƀuh Phung Nguyên ƀuh tơlơi kơđi dlông, ƀuh pơdah dlông amăng mơnuih Phung Nguyên. Anai lĕ sa mơ̆ng tơm ta kơtriăm hmâo ƀuh mơ̆ng lĕ Nguyên thủy Việt Nam. Amăng rơwiăng črăn mơnuih mă yua trŏ pơtâo, kram, hlê, kơsưng. Pơjing ngă pơkra hơdôm ta triăm pioh wai pơgiăng hăng ngă ngă. Pơ ia anŭn hmâo ƀuh hơdôm tơlơi pơjing rê prŏng amăng tơlơi gru hơdip hiam đưm. Đuaĭ rơkiao hơdôm tơlơi pơgru hăng hơdôm tơlơi ngă ƀuh rŭ ngă. Ƀuh pơdah kơ tơlơi hmâo ƀuh lui riar mơ̆ng phŭn akha. Tơlơi kiar đĭ mơ̆ng ƀuh Việt cổ hăng song hong hmâo ƀuh pơkơjăp tơlơi tui. Hăng truh pơ lĕ ƀôn prŏng kơnuk kơna păn lang kinh đô Phong Châu. Ră anai hơdôm tơlơi pơgru hơđăp lĕ tơlơi ƀuh hmâo tui hơđăp. Ăt lĕ pơthâo tơlơi ƀuh mơ̆ng lĕ pơtao hung kŏ pơjing kinh đô Phong Châu. Hơdôm rơwiăng črăn ăt ƀuh hmâo sui. Hăng tơlơi niam pơgru amăng lŏn hmâo ƀuh tơnap dŏ. Hơdôm tơlơi hmâo ƀuh rŭ tơgŭ mơ̆ng plơi ka ƀơi ƀôn prŏng Việt Trì. Tui ƀuh mơ̆ng thŭn 1950, 60 hăng lĕ 76, 77 hăng thŭn 2005. Hmâo ƀuh lĕ ƀơ̆ng triăm kơniam Đông Sơn đăp amăng kual anih Việt Trì. Tui rơwiăng črăn song hong, amăng kŏ đeh Việt đăp hơdip mơtia amăng lĕ kual anih prŏng rơhaih, hăng tŭ hơdip mơtia ngă pơjing pơtê hmâo tơneo. Amăng kual čư̆ mơtư̆ hăng ƀuh lĕ gru hiam ƀơi tiền Đông Sơn. Tui ƀuh ang lĕ, hmâo ƀuh amăng anih hơdip mơtia đăp ƀơi lĕ čô thâo krong ia hong. Mơ̆ng kơsem dlăng mơ̆ng anih lĕ anih hmâo Thanh Gen. Pơdah lĕ anih Trang, pơdah lĕ anih pơtơi Hoài Đức, ƀôn prŏng Hà Nội. Anai lĕ hơdôm anih brơi ƀuh hơdôm anih dŏ prŏng. Mơ̆ ană plơi ngă pơjing pơtê hơdip tơm tiar anai. Mơnuih hơđăp mơ̆ng lĕ Phung Nguyên amăng kual anih mơneo pơ ƀôn prŏng Hà Nội, amăng rơwang ră anai ruah amăng kual anih hơdip dlông kiăng hơdip mơtia. Lĕ dŏ tlaih ia dŏ hrŏm anŭn lĕ kơnơ̆ng mă yua pơtê hmâo tơneo. Hăng ruah hơdôm kual lŏn prŏng hrup Thanh Gen ƀơi tring Mê Linh ƀôn prŏng Hà Nội. Hmâo ƀuh ñu tơlơi neo truh anih hơđăp ƀơi ƀôn prŏng Hà Nội. Ataih mơ̆ng krong ia hong hmâo 6 kilômet. Anih pơgru Thanh Gen anai mơ̆ jing lĕ ngă pơjing ƀơi Tân Lập, tring Mê Linh, Hà Nội. Hmâo ƀuh čuh wăt kru mă amăng kual anai thŭn 2022 truh kơ thŭn 2013. Anih pioh triăm Hà Nội djă pioh hơdôm ta triăm lĕ hmâo mă ƀơi anih Thanh Gen. Mơ̆ng pơtâo triăm hăng ngă hiam mă yua amăng anai lĕ hrup hăng lĕ gôm. Anih tơm Thanh Gen hmâo ƀuh hơdôm ta triăm hăng tui hmâo djă pioh anih gôm. Wơ̆t anŭn lĕ triăm ngă gôm hmâo hơdôm tơlơi pha ria mơ̆ng rơwiăng črăn. Hăng lĕ pha ria hmâo ƀuh amăng anih ngă pơhiam mơ̆ng gôm. Ngă pơjing gôm hăng lĕ blơi mơta triăm, jing ngă pơhiam gôm hăng tơlơi ngă kơđăč hiam. Kơnơ̆ng lĕ yua tơgơi, mia, boh truh kơ sa gei. Hăng tui ngă amăng gei čih, kač amăng lĕ phŭn gôm. Hăng pơjing hơdôm kơđăč pơngia djao lĕ krong ia. Hơdôm rơbâo mơta triăm gôm tui ngă mă rŭ mă ƀơi anih brơi ta ƀing ƀuh. Anih Thanh Gen, anih ngă pơkra gôm kiar đĭ kơtang. Hơdôm mơta triăm anai lĕ pơkơjăp pơtep hrŏm hăng tơlơi hơdip anih anăm. Hăng hơdôm kual anih hmâo anih čô thâo krong ia hong ƀơi lĕ kual Tơnung hăng lĕ Đồng Bằng. Gru hiam Đồng Đậu lĕ pơčoi rơwiăng črăn ƀôdah biă ƀơi Thanh Gen. Hăng hơdôm tơlơi ngă pơkra mơta driăm pơsơi kiăng đĭ kơtang. Ƀơi iâu anŭn hơdôm mơta driăm mlĭ dưi ngă pơkru, ngă hmâo ƀuh. Hmâo ƀuh mơ̆ng Thanh Zen brơi ƀing ta ƀuh lĕ tơlơi kiăng đĭ gah kual anih tơm tư̆ đồng bằng. Hăng anih hmâo ƀuh anet, hăng anih pơtưm yôm phăn. Thì nó đã chiếm một vị trí rất là quan trọng trong cái đời sống hàng ngày của cư dân ở Hmâo tơlơi ngă hmâo ƀuh klă kơjăp Thanh Zen, hmâo anih rơwiăng črăn mơ̆ng anai lĕ 3500 thŭn. Amăng rơwiăng črăn gru hiam đồng đậu, Thanh Zen jing lĕ anih ƀing ta pơƀuh kơsem mă. Amăng rơwiăng črăn mơ̆ng anih pơkra, ngă truh kơ ngă ƀơi anih lĕ anih čuh. Tơdơi anŭn arăng mă yua lĕ hăng khung, ngă lĕ hăng lŏn čuh. Pơdah lĕ khung hăng pơtâo, ngă mơta driăm hăng amăng kual anih. Hơdôm tơlơi kơsem lăng hmâo ƀuh mơta driăm brơi kơ ƀing ta ƀuh. Tơlơi kiăng đĭ mơ̆ng kual anih gru hiam tiền Đông Sơn, mơ̆ng lĕ črông ia pŏng rơhaih, mơ̆ kroi hŏng, pơjing ngă anih pơtưm yôm phăn, ƀơi wơ̆t anih Đông Sơn. Mơ̆ng anih bruă rơgơi krong ia hŏng. Amăng bruă kiăng đĭ hăng gru hiam, bruă rơgơi krong ia hŏng. Hăng tơlơi kiăng đĭ mơ̆ng krong hiam, hă ƀơ̆ng anih djuai ania. Amăng rơwiăng črăn dŏ ƀơi anih lĕ đồng bằng Bắc Bộ, mơnuih Việt hơđăp lĕ ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ngă pơjing rơgơi. Amăng dŏ thâo ngă pơjing mơta driăm hlŏ pơtâo hăng gôm, pơwih bruă ngă hăng lĕ hơyôm mă mơta driăm amăng ia. Hơdôm tơlơi niam gru hiam mơ̆ng gôm, lĕ ngă pơsơi, ngă pơkra đồng. Hăng tơdơi anai hơdôm bruă ngă pơjing công nghiệp, hăng tơlơi hmâo thâo dlông. Ƀuh pơdah kơ tơlơi gru hiam mơ̆ng djuai ania, hăng lĕ amăng rơwiăng črăn djuai ania. Rơkiao rơwiăng črăn ƀing ta ƀuh lĕ rơwiăng črăn tŭ pơčuai hăng rŭ mă. Ñu hmâo anih rơwiăng črăn prŏng dơlăm biă hăng lĕ hmâo ƀuh pơñă, tơlơi anai hmâo tơlơi yôm phăn pơgru. Tơlơi ƀuh ngă mơ̆ng anih Việt hăng amăng rơwiăng črăn pha ria. Rơkiao mơ̆ng hơdôm mơta driăm anŭn hăng lĕ jông rơwiăng črăn tơdơi hăng rơwiăng črăn hlâo, pơdah driăm yô ăt ƀuh đah hrup tui anŭn. Tơlơi anŭn hmâo yôm phăn tơlơi pơgru. Mơnuih mă yua ƀơi đồng bằng hăng trung du Bắc Bộ, lĕ mơnuih kual ƀôn lan. Kah tơlơi ƀuh pha ria mơ̆ng bruă rơgơi krong ia hŏng. Blung hlâo ƀing ta lĕ pơthâo truh gru hiam ƀơi kual ƀôn lan. Ƀơi anŭn hmâo ƀuh lĕ mơ̆ ayuh adip ƀơi krong ia hŏng. Truh pơ anih lĕ đồ đá, ƀôdah anih ngă lĕ kim khí. Hăng ƀơi anih rơwiăng črăn lĕ gru hiam Đông Sơn. Đuaĭ rơkiao hơdôm gru hiam tiền Đông Sơn, tơdơi anai lĕ Đông Sơn hăng Đại Việt. Châu thổ sông Hồng truh ră anai lĕ anih pơƀut hăng pơjing. Kơnơ̆ng gru hiam hơđăp hăng hmâo ƀuh gru grua mơ̆ng gru hiam Việt. Phŭn driăm bruă rơgơi anŭn glăk hmâo ƀuh nanao hăng gah truh anai pă hrơi tơdơi.